musolman. Kafer ólore, Yuhud ar de Nasara ólore, hono woktor maze modor manúc ar de dusto mani no loi. Hono woktor maze modor manúc mani no loi, dusto mani no loi. Bedor hotá de monor hotá hoiya buli no loi. Tor musolman báiyore loi ducmani gorí, tor kafer ar de ducmon zin mucrik ól asé, ítarar loi uggwá óiyore musolman ólore tui zada duk no dis. Mane, añárare zeto dibo do, sabo, zar añárare ze faní di diba duo goi, saf faní neeliba né? No mate de dehón na, añár ine deha de hotá. Añárare Zomzomor faní loi duo goi, yáto zoror faní loi duo goi, soror faní loi dile duo goi. 1500 fut gaijjó de endilla, jari faitor faní loi dile duo goi. Añárattún honottún maze saf faní neelibo na? Neelibo na? No neelibo de no na. Kafer ar de mucrik ól, Allare no mane de óile, Kuranore no mane de óile, ó Allar bonda, tor keén dase dust óibo, tore kene balai goribo sai. Añára zen dile saf faní no neelibo, kafer ar de mucrik ól, tuáñra de añár honottún dust ói no faribo. Oke no? Accá. Zora fuk gore, halantara fuk gore, hosura fuk gore. Zeto modu hába de hábo goi. Ki hábaito? Halaisa hába goi. Góror dase bisar rata gura de kuri gura hába goi. Sebar de angur hola misti, beggún hába goi. Bisar uggwá bisar, zubanor maze, dator maze bis asé de. Héndilla uggwá zodi zora fore zodi modu hábar táke de óile, aññá ami báiye de asé hoórile modu boribo né naki bis boribo? Zeto modu hába de hábo goi, zeto hóro hába de hábo goi. E fainna bottu no, zora bottu ar de halandara bottu, bisalu ha bottu, odode zubanottú bis neelibo de, tore odode kut mariyore tar dhongso goribo de. Oke no? Há? Zora bora ziya, héndilla halantara fore, zinore barit fura fela fore, faiye barit fura fela fore, inore modu hábo de Ruáingga begare to. Há? Tuáñra honottor maze kut no maribo buli dóijjos naki? Tore odode kut maribo, aziya tore, aziya zonore har. Ar din iti uwaiccá táibo de táimor maze tore háibo ya. Hare háibo? Hare háibo? Ekkán hotá fúniba na? Ekkán zomana kitabot lekké de. Uggwá bóle buriye bagor só faille. Ki só? Bagor só. Híte burittún dase hodún sóol accíl. Sóol fali faliyóre sóol besi besi sóolottú dud dui dui. E buri ibá dase nati hudunor zindigi hára. Ó bagor só dase fale, sóolottú dud hábai hábai dhoóñr goijjé. Baiccó loiye. Bagor só, bagor só sóolor fúañti sore. Arek din buri sóol soraito kilot giyé de cómot, baiggá ódode les lari lari burir fúañti, sóolor fúañti ódode kelar. Hoçé kelar de? Kilot maze kelar. Murar ottú baiggá uggwá deikké. Murailla baiggá. Oba. Eçé ze januaror fúañti añára murar bagor fúain. Aziya januaror fúañti zindigi gorer. Baccá ken gulam adde añárar ador bana dinor fúañti zindigi gorer. Aziya bage gusso há de na. Aziya bagor fua ken, baiggá ken dase sóolor fúañti kar heban gorí sorer. En hó, murar ottú táiyore dase baiggáttun gin fitta de gairo táiyore. Murar ottú de dak marer, zar hotá te buzé. Ó baiggá, tor fúañti soredde, soredde ín sóol no né? Tui bagor fua no né? Hítarar les hondilla, tor les hondilla. Hítarar tuáñra hondilla, tor tuáñra hondilla, tarar gaa hondilla, tor gaa hondilla sa. Tore saile dhor lage, tore saile cúndor lage. Há? Híinore sailé hondilla, tor cókol ar de ita, tor cókol loi ekka saá zai. Tui bagor fua no né, sóolor zindegi ken goror? Hone hoiyé de? Undi murubbi gúe dhak diyé de, ítarar murubbi. Hétu no. E buríye faillé de sóolottú dud hába hába, i baijja. Engori ere sógara saádde, kilar mazé ziínottú dud hái fara no óiye, inor uzu diyan di saiyérar, nizor uzu saiyérar, rator etebare, gar etebare, bec kom zettór mazé deikké uitar hotá noi, tui de uçá añí aiccí de iín maribálla, tui yó iín mari hoódde endilla januar no né, aijja iínor mazé iín zindigi gorer, iín hoiyé mottor, baiggattún de asé bahaduri aiyóre, gairot aiyóre, hétunor mazé burir muúntun ze sóolottú dud háiye, sóol ibáre mari di siri bari háiyore, les wá goríyore bar zongol goillé goi. Hoçé goilló? Zongol goilló. Kitabot lekédde, sair jomatot fuain inore añára foraiyí. Kitabot lekédde wakiya ya. Ela buríye hoódde, beci afsús goríyore perecan ói. Ó baigga só, tore gura hále de asé mor átot fali. Ze sóolottú dud dui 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 tore hába hába gar ar goraiyum. Tui aijja de asé gar mazé bolaiccór baigga óiyos ar. Ze sóolor dud háiyore tui fala no óiyos. قتلت شويحتي وفجعت قلبي وأنت لشاتنا ابن الربيب. E baigga, tui de asé aijja kotol gorí felaiyos, mari felaiyos, zibar de asé fulanor dud háiyore tui gar ar goijjos, ibare ken mari dili, tore de asé añí ibar dud hába hába faillí de mane, فمن أنباك أن أباك ذئب. Tore hone hóbor diyé, tore hone zanai diyé, tor baf de asé baigga de yián. Tor baf ki de? Baigga de yián tore hone zanai diyé. Afsús gorer roiyé, afsús gorer roiyé, baigga falana dibo iba. Sóol uggwá mari háiyore, sóol uggwá mari loiyore de asé, ó murubbir hotá fúniyore hoó de, azadir sáte murar mazé zindigi goríballa, burir átottún burir sóol mari, kilottún de asé murar bagan dóijje goi. Ki dóijje? Mura bagan dóijje goi. Aijja musolmanor fuain ól, ó aijja musolmanor fuain ól, kalma wala musolman, tuñí Allah ek mainno de, Rosul ek mainno de, Kuran ek mainno de, Baitullah ek mainno de. Beggún ek óibo ki no? Beggún óibo. منفعت ایک ہی، اس قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی زبان بھی ایک۔ کچھ بڑی بات ہوتی جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتی ہے۔ Musolman ól, bura buri hoiyé de mane, te to aró hono tan miçá no. Allah formadde, لا يتخذ الكافرين أولياء، لا تتخذوا عدوي وعدوكم. Allah formadde, añár ducmon adde tuáñrar ducmon ólore honottór mazé dustó mani no loiyó. Ki mani no loiyó? Dustó mani no loiyó. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, ó Mokkar zominottu Rosulor adde Rosulor sahabaye keram ólore, dec sára báiye de, woton sára báiye de, musolman adde sahabaye keram ólore furaibálla Mokka ola beggúne cesta goijjé de, gorí faijjé né naki no fare? No fare de na? Tóile ítara sar buli, samma banore bel dei no farer buli, fol kuñre de asé endilla sodda dinna sam dei no farer buli, aijja Arkanor zominor, Arkanor zominor hók loibálla, hók loibálla, zetará Rohingya musolmanor mujahid fuain ól, Arkanor zominot giyé, samma banore tarare dei no farer buli, hone? Fol kuñre 14 dinna sanor san dei no farer buli, 14 dinna sani andaze hone giyé laf faibo naki? 14 dinna sanottún goli zagoi foribo naki? Foribo na? No foribo de na. Allah formadde, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Ó duniyar musolman ól, khususan Arkanor musolman ól, Rohingya musolman ól, Allah zate pake formadde hoçé, Sura Hudor 113 nombor ayatot, hoçé? Suratu Hudor 113 nombor ayator maze, "ولا تركنوا إلى الذين ظلموا." Ó musolman ól, tuáñra de asé zalem ólor ikká dufi no goijjó, zalem ólor ikká solasol no goijjó, zalem ólor dustidari no goijjó, kafer adde mucrik ólor bule no builló, kafer adde mucrik ólor san no diyó. Tóile kene no de? Allah formadde, "فتمسكم النار." Tuáñre jahannamor oni suibo de, tuáñr thíkana jahannam óibo, tuáñr thíkana jahannam óibo. "وما لكم من دون الله من أولياء." Allah formadde, toré zettót maze Allah naraz óiyore, tor uore gussa óiyore, bezar óiyore, toré jahannamot dibo, jahannamottú basóiya, toré de asé musibottún uddar goróiya, Allah bade ar honókiyóre no fabi. Allah sáf dibo né? Allah formadde, "ثم لا تنصرون." Kafer ólor sáf diyódde manúic, toré de asé Allah modot no goríbo. Allah toré ki no goríbo? Modot no goríbo. Yar baade yó ar ek ayator maze Allah formar, Sura Nesar 39 nombor ayat. Sura Nesar 139 nombor ayatot Allah formadde, "بشر المنافقين." Munafek ólore e hotá yián zanai do, e hotá yián zanai do, "بأن لهم عذابا أليما." Musolman ólor janor nuksan gore de, musolman ólor malor nuksan gore de, musolman ólor izzotor nuksan gore de, musolman ólor dormor nuksan gore de. Héndilla musolmanor nam di, musolmanor nam di, musolmanor cókol ektiyar goríyore, musolmanor Islamor nuksan gore de. Hítarare hoi do, hoi do. Hone hare hoódde? Allah Rosulore hoódde, "بشر المنافقين." Munafek ólore hoi do. Kúcir hóbor fúnot tecaraire hoódde, "بأن لهم عذابا أليما." Taralla buli dordonak azab. Ín hon munafek ól? "الذين يتخذون الكافرين أولياء." Ó kafer ókkol, zine de asé musolmanor loi ducmoni gore, musolman ólore dóriyore de asé kafer ólore basai de. Kafer ólor loi uggúa óiyore fúañti mati bát háiyore, kafer ólor loiyore uggúa óiyore tarar fúañti mati tákiyore, musolman ólore de asé bagor galot maze falai de. Allah formadde, "الذين يتخذون الكافرين أولياء." Ó munafek ún, zine de asé kafer ókkolore, mane, dusto manilo, monor manúic manilo. Mumin ka? "من دون المؤمنين." Mumin ólore monor manúic no loi, mumin no basai, muminor jan no basai, mal no basai, muminor izzot no basai, kafer ólor sáñt diyore musolman nuksan gore, hítarare hóbor do de, "بأن لهم عذابا أليما." Taralla buli dordonak azab. Aró Allah formadde, "أيبتغون العزة." Ki de asé kafer adde mucrik ólor fisali goríyore, tarar fúañti de asé mane uçe bule goríyore, duniyar maze izzot tuwódde niki, izzot tuwódde niki? Hone hoódde? Allah, "أيبتغون العزة." Tuáñra ki kafer adde mucrik ókkolottu izzot tuwódde niki? Duniyar maze thair onsar izzot lodde niki? Héndilla de asé mane dhoóñr maincór di gua lodde niki? Cóndor dinna dhoóñr maincór di gua lodde niki? "أيبتغون العزة." Tarattún izzot tuwódde niki? "فإن العزة لله جميعا." Izzot hone ki di no fare? Kafer ókkole di no fare, kafer ókkole di no fare, hono mohluke di no fare. Allah zodi beizzot goitto saá de óile, tottún de asé ful baganor bútore lende ói beizzot ówa foribo. Izzot hare do? Allare do. Añára hoddúr báfat giyé goi lage, zare te no sinit dile no hoó. Ó ki no? Ehónor hálot ke? Allah formadde, "ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار." Yar age Irak loiyóre, Saddam Hussein loiyóre giyalo larai no óiye Amerika loi. Fáñci dil no der no der. Hé, en thaimot Añára fonná foridde thaimot añí ekkán zoridar mazé foijjílam de. Hóbor hábos eri, hóbori hábos. Amerikanor fous óle endilla zama zedde maramarir mazé, maramarir mazé. Talebanor uggwá mujahed fous, Talebanor uggwá mujahed fous, belainna foriyóre, dai harai felai, nizor gaze hátiyar loi, uniform loiyóre, ó era gore góror mazé duri goilló goi. Hoçé goilló de? Ekkán górot goilló. Fous óle, Amerikar fous ól zin Erakot mazé lorai goittó accíl, héçe bútottu zetará loiyóre ziyán mazé lorai, íne dasi wain gori felaiyé, giri felaiyé. Ze góror mazé goillé deikké de uá, sairó tun dasi giri felai. Górot golibolla toiyari gore. Ze zagat lorai óiye, hé zagat mazé ek górot goillé de, hé górot mazé uggwá juan fua asé, ma asé, seton, baf nai. Juan fua íba bóle, ikká fosímor dec, dasi beci soro tola dec, dec olla gúm zabe, sot hombol zaba fore. Hombol zaba neçi roiye de somot, ó Afganor Taleban mujahed ziba asé íba, duri bóle gór goillé goi. Hé góror maiyafua ziba asé íba ki goijjé? Toratori fuare, hombol loi felaiyóre fuare tuli, Afganor mujahed íbare ki goijjé hoi faro né? Toratori uniform kúli felaiyóre nizor fuabare findai di felaiyé. Hátiyar bóle dake fua gara di, nizor fuare dase mujahed banai felaiyé. Ó ziba goillé gai duri, híbare nizor bistor, fuar bistor neçai di hombol zabai ze. Fous ól goillé gai. Fous ól goillé gai. Goillé gai de thaimot uniform loi zare baiye, zar fuaye hátiyar baiye, tare dóri loi giyé goi. Ela zare ki gore no gore hoi no fare. Ela manúic óle hoó de fua, zibare dase uniform forai di finda di, cúddor fua dase, kafer ólor hátot, ducmon ólor hátor mazé gozari lo, mare manúic óle hoó de, "Ori, tui ki goillí? Foror fua basai ken, nizor fua dase bagor galot dili." Hone hoó de? Manúic óle no hoibo? Hé tunar mazé Afganor kolima foijjé de fakka musolmanor maiyafua, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E maiyafua íba juab dedde, añár íba dase abanaiya fua, añár íba dase abanaiya fua, goillé gai de íba banaiya fua, goillé gai de íba kimoti fua, añár íba dase bekimoti fua, añí kimoti fua rakiyóre bekimoti fua di felaiyí de. Kiyá laiggé? Hé Arkanor musolman ól, Arkanor musolman ól, ot fore felaiyó, ot fore felaiyó. Ókkare 9 bosór age aiccó de, hon fote aiccó, siyan oddo fore felaiyó solla, góror sima oddo fore felaiyó solla. Aijja samma bandur boniyóre, samma bandur boniyóre bel dei no faredde, héndilla dase fol kuñir boniyóre dase 14 din sanor fol dei no faredde. Arkanor mujahed ólore, Arkanor mujahed ólore tok de cónibi, héndilla kafer adde mucrik ólore dóri gosai dódde, tor Allah tor loiyóre tát lagi no táibo buli kiyal goijjós niki? Tui Allar dórattu basi faribi buli táijjós niki? Mone gorí kiyal gorí, inna azabi lashadid. Allar azab beci sokto. Allar azab sokto. Keén hoó? Murar fera fera duredde, mura mura duredde, añí adde onor dóil boiça gura hái no faredde. Nizor bibi bacca loi gúm no zadde. Héndilla dase 8 bosór, 9 bosór foijjonto fare fare duri fere mujahada goredde ítara. Ana? Endilla duk adde hosto goríyore fura Rohingyar hókolla Arkanor lorai goredde ítara. Iín házor noi, honnún házor hoó sai? Hé? Naki eçé natte sul haçi haçi, but findi findi. Ana? Héndilla dase bol loiyore dase kéla kélai. Héndilla dase ki hoó, mobail kéla de uá. Mone zen zen mone hoó enan goredde, iín házor óiye de. Naki uitara beházor óiye de. Ó Allah, Rosule Arobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor bafor dinna dec Mokka Córifore, nizor maar dinna dec Mokka Córifore, e Mokkar maze asé de Baitullah Córifore felai, nizor nai hono dec, nizor bafor dinna, maar dinna, dadar dinna dec sári, Mokka sáriyore Modina giyé de, aijja 1440, 4 mac furai, 5 mac ót uiththé. Kúci ói giyé de náki beci perecan ói giyé? Kafer edde mucrik ólor zulum zetum bordac gorí no fari, Allar poigambor, Allah wahdahu la sharika lahur order loi, hukum loiyóre Mokkare cúri Modina hijrot goijjé. Tóile añí edde one aiccí de Arkanottún. Kúci aiccí náki beci perecanir sáte aiccí? Beci perecanir sáte, ocántir sáte one aiccí de. Manúic ólor fote fote, fote fote hum bái bái, rasta gáte zan di di, sókor faní felai felai, Arkanor endilla halali rizuk hoiya, Arkanor endilla dukkita musolmanor imandar ól, Arkanor zominot Mongdu, Busidong, Rasidongor maze bosoti goijjíl de, endilla Arkanore cúri di Bangladecor 33 cán kempor maze bosoti gorí de, añí edde one kúcir sáte aiccí né náki beci perecani loi aiccí? Beci perecani loi na? Beggúnottú yad asé de né, fóra giyé fani de. Busidongottún Mongdur ekule fare faiccé de beci beci bura buri ól. Rote bolla di, háñçi no fari, murar bútore boi táiyore uaicca tiraicca. Bak ballugore dhor laileyó, rote bolla de de, barai no fare de, ekule ai no fare de, héndilla beci beci bura manúic ól, musolman ól, zolor bútore fuai mori giyé de asé ki nai hoó sai? Asé na? E Mongdur musolman ól, ó Allah, tottú fúna foribo, tui fúinno zadde deikkós. Arkanor musolman ziín accíl, iíne 78 bosór óite, yaró bout bosór age óite, kafer edde mucrik ólor zulumor bútore táki. Ó Allah, Arkanor musolman óle honódin bút no buzé. Ó Allah, Arkanor musolman óle honódin tará edde bel no buzé. Ó Allah, Arkanor musolman óle honódin oinno buzé. Al các gorí mura fera baiyóre fusiyen faille de hodún dukkita. Tarfore iman anniyóre musolman óiye de, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Arkanor sada sida dukkita musolman. Arkanore cúri diyóre Bangladecor kempor maze bosoti goredde. Mongdur elakar manúic ól, aibessor maze, doriyar maze beci beci dubi dubi tattaza tattaza manúic mori giyé de na, cóhid óiye de na. Doriyat lamibar age en bura buri ól accíl de, rastar maze, aibessor maze dom ói giyé de. Fúçe giyé de, tuló yana de, fúçor maze ram borabor goliyóre hada adde rada goijjíl de. Ó Allah, fúçor bútore goliyóre, tore ó Allah, ó dak maijjíl de, endilla Arkanor musolman na. Ó ki no ze? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, añí edde one hon maincór manúic. Rosule Arobi Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zibar agor adde fisor guná maf buli hoi Allah zate pake Suratul Fatat maze clear babe declare de boyan goijje de, "ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Ó Rosul, tuñí mar feçot táki tuáñr bafore mari felaileyó, tuáñr bafor sáya de bafor ador no faileyó, tuñí feçot táki baf mori giyé, ma mori gileyó, mar sáya de mar ador no faileyó, tuáñr baibar ador no táileyó, tuáñr gucthí berador ól, tuñí hók hotár dawot dodde tolla la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tuáñr dase egana gucthí, tuáñr handan, Bonu Hácimor manúic, Bonu Abdul Muttalibor manúic, tuáñlla ducmon óiliyo, tuáñlla ducmon óiliyo. Añí tuáñre endilla saf clear banai diyum né, tuáñr agor adde fisor guná maf gori di diyum na. Tóile héndilla uggwá masum poigambor, ziba honókiyór duc goijjé de no, Allar poigamborottún aró bála manúic aró asé né? Allah zate pak bade ar duniyar maze honókiye nai de no na? Allah bade mortaba, dorjat, cánor maze bara, mohlukat ólor bútore sobse bála honnúa, sobse fozilot wala, sobse behétor honnúa? No hoó de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah zate pake asman ar zomin banai, zeéñtte zomin yiánor uore insánore abad goijjé, Allah zate pake nobi ól ek ek bade digar fathaiye. Hozrot Adom ala nabiyina alaihis salatu wassalam óite Rosule pak sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedur rosul ar poigambor accíl, beggúnor sodor saf banai, beggúnor imam banai, Rosule pak sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathaiye. Sayyidul kaunaini khatamul mursalin, Sayyidul kaunaini khatamul mursalin, akhir amad buad fahrul awwalin. Ake amad nau falak meraj wo, anbiya wo auliya muhtaj wo. E Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam honókiyóre zulum goijjé de no, honókiyór hóti goijjé de no, Allar poigamborottú foijjonto Mokkare nai héçe dec, bafor dinna dec, mar dinna dec súriyóre Modina hijrot gora foijjé de. Añí adde one Rohingya musolman ól, Mondu adde buzi dógor, rafis dógor, añárar nai héçe decóttun hijrot gorí beci ocánti ar perecanir sáte aijja Bangladecor kempor maze aiyóre hijrot gorí bosoti goijjí de yián Allar poigamboror sunnot. Har sunnot? Allar poigambore hijrot goijjé nizor nai héçe dec. Héndilla poigambor ókkole hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole zulum setom bordac gorí no fari. Allar poigambor ókkole nizor nai héçe dec, bafor dinna, mar dinna dec, Allar hukum loiyóre zendilla hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole Arkanor zominore súri di Bangladecor kempor maze bosoti gorer. Tóile añára eçe así de, hijrot goijjí de yián tamam ambiyaye keram ókkolor sunnot palon goijjí de, hususan añárar Rosulor sunnot palon goijjí de. Tóile Rosule honikor hono hóti goijjíl né Mokka? No gore. Sahabaye keram ókkole goijjíl né hóti? No gore. Sahabaye keram ókkolottú tin motto hijrot gora foijjé, nizor dec sára foijjé. Hotá hon goró arikka. Sáhabaye keram ókkole hobar goijjé, kimmotta kiyólla gorá foijjé, añí onoráre hoi. Allar poigamborore Allar zate pake zahiri touror uore nobuwot ar resalot dan goríyore fathai de kamot. Mokkar zominot en hono guna baki nai. Allar mohluk ókkole, kafer ar mucrik ókkole Mokkar zominor maze Allar naformani no gore de en ekkán hono guna nai. Corabor bazar gorom, zenar bazar gorom, sudor bazar gorom, zuwa kélar bazar gorom, héndilla zulumor bazar gorom, lutmar bazar gorom, héndilla kotala kotilir bazar gorom. En hono guna no cúre. Mokkar zominor maze Allar nobir aibar age, Allar nobire resalot ar nobuwotor zimmadari di aibar age Mokkar zominor maze en hono guna kafer ókkole, mucrik ókkole no cúre, ze guna no gore de. Tóile insan ar jinnator e Mokkar zominor kafer ar mucrik ókkole Allar naformani goitte goitte, kufuri ar ciriki goitte goitte duniyare andár gori félaiye de somot, zeto boro biyaram óiye, zeto boro biyaram soler, Allar zate pake eto boro dhaktor uggwá Mokkar zominor maze fathai, Allar zate pake Allar poigamboror wasita loi, touhidor batti loi, kul duniyattún kufuri ar de cirikor andarire saf gori félaiye, alhamdulillah. Allar poigambore sirif en hoiye diye, Allah Kuranot formar, Rosulore ar sahabaye keram ókkolore dec sarai de, hijrot gorai de kiyólla hoi faro na? Tara alok goriyore dec banaibolla sai de na. Héndilla nize baze hókumot goríbolla, kupan occore kaim goríbolla sai de na. Sikran naiye banaibolla sai de na. Alok dec banaibolla sai de na. Tarar hókumotor tole goríbolla sai de na. Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Mor bonda ól, zetará din ar de raite mor bondegi gore, mor dase bonda ól, zine iman ainne, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó mor Rosulor sahabaye keram ólore, mor Rosulore Mokkar zominottú nela diye de, بغير حق. Nahok, kosuri sára, hono Mokka olar hóti goijje de no, hono kiyór dase alor gorur gus maijje de no, hono kiyór sima tuille de no, hono kiyór lut mar goijje de no, hono kiyór dase ekkán dase nuksan goijje de no. Allar zubane formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم." Ó manúic ól, ze manúic ólore nizor bafor duiya mar duiya decottún nelai di félaiye, بغير حق. Ki sára? Nahok, kosuri sára. Kosuri ki? E kafer ar de mucrik ókkololla kosuri óiye de re. Allah formadde ziyan kosuri no, kosuri no, hók hotá. إلا أن يقولوا ربنا الله. Ar Rosulor sahabaye keram ókkole, ar Rosulor sahabaye keram ókkole sirif Mokkar zominor maze but no fuzor de tolla, bel no fuzor de tolla, gas no fuzor de tolla, añí bade oinno hono kiyóre no fuzor de tolla, añárar Rob Allah en hoi imandar óiye de tolla, Islam kobul goijje de tolla, Allar touhidore kobul goijje de tolla, ar Rosulore de, ar Rosulor sahabaye keram ólore kafer ar mucrik ókkole Mokkattún nelai di félaiye de. Óiya? Héndilla ibtidai Islamot Hozrote Yasir rodiyallahu taala anhure engori zulum goijje de. Zulum goriyore cóhid gori félaiye de. Hozrote Sumayya rodiyallahu taala anhare engori bedordi zalemana zulum gori cóhid gori félaiye de. Hozorote Ammar rodiyallahu taala anhure engori zulum gori cóhid gori félaiye de. Héndilla aró oinno oinno sahabaye keram ól, Hozorote Belal rodiyallahu taala anhure tiddujja goromor maze belor uzu modi zai. Héndilla Mokkar zominor fattor óilla zominor maze ate thenge hora mari, hé ó sinarottún fattor zafai. Héndilla kéraf dóilloi mari mari ore dase zulum goijje de kolima fira dibálla. Kintu Hozorote Belalor dóilla aró sahabaye keram óle hono woktor maze iman fira dibálla nal no óiyo, toiyar no óiyo. Tóile sahabaye keram ólore eto dóronor zulum goijje de, honokiyór kusuri goijje de no, honokiyór dase onniyai goijje de no. Allah formadde, "إلا أن يقولوا ربنا الله." Añárar Rob Allah. Aró ayotot Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." E mor Rosul ar sahabaye keram ólore, Mokkar maze táito no de de, mor Rosulor sahabaye keram ólore engori zulum goijje de, honokiyór onniyai hóti goijje de no. Sirif Allah zate pakor uore iman ainne de tolla. Yá yó Arkanor musolman óle Arkanore alok dec banaibálla saiye de no, Arkanor bade dase alok gori hókumot goribálla saiye de no. Arkanor musolman ól mura fara zai, gas bas haçi ore, gas bas haçi, héndilla meçi haçi, al các gori ore dukkita koum. Nizor fuzi ain loi ore dase zindigi goijje de. Fore maze tarar dase, tarare sañga di di, tarare kuli di di. Ana, oiya noiya dase mane baza bazai. Arkanor musolman ólor dukkita focare tara haiye de. Okino? Hono husuri zare 30 bosór, 60 bosór, 70 bosór jiyel diye de Arkanor musolman asé de na? Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Ó Arkanor musolman, Arkanore fora felaiyos, fora felaiyos, fora felaiyos. Aijja macor matá matá, mace mace recon fore buli. Tor bafor dinna, maar dinna zagar maze keti gori ore moris háli de. Tor focimor bilot, ar de uttoror bilot, doinor bilot. Al gori ore dase dan gori ore tui goror maze dukkita halali boce háli de, in forai felaiyos de. Tor dada adde dadire, tor nana adde nanire, tor maa babore Arkanor koborstanot eri aiccós de. Ó tor Arkanor Juma mosjidor mehrab adde membore tore nami maredde na? Arkanor Juma mosjidor adde Arkanor ponjaganat mehrabe Arkanor musolmanore tuadde na? Ó Arkan, aijja engori añárattú decca fengori, murailla januar olottún azadi asé zonor bútore, doriyar mazottú yó ekkán zaga asé, doriyar fanir bútore. Arkanor musolman zeikka zaikka ziyol duddur cece. Enke óiye, Allar poigambore hádis corifor maze formar, ze woktor maze tuáñra khet holat loiyóre fool ói zaiba goi, ورضيتم بالزرع. Ó morore iman ainno de manúic ól, ducmon ól tuáñrar uore hámla goríbolla, ducmon óle tuáñrar decóttun ela dibolla, ducmon ól tuáñrar janor adde izzotor malor háris boni, e zalem ól tuáñralla toiyari gore. Tuáñra zodi khet holat loi zodi fool ó, Allar poigambore formadde, ورضيتم بالزرع, tuáñra zodi két hola loi folo, وأخذتم أذناب البقر, tuáñra zettót mazé goru sóolor les dóri felaiyó, goru sóol falat, muc goru falat, híin loi hál sas goríyore két hola loi fol ói giyói, Allar foigambore formadde, وأخذتم أذناب البقر, zettót mazé tuáñra sócombotor goru sóolor les dóri felaiyó, yáni goru sóolor fisali fori giyói, sombottir lalsit fori giyói. وتركتم الجهاد, jihadore suri di felaiyó, hotá uánore no mano. Honnán? Añárar age, solaror dó ebar age, manúic ókkole serak no zalito age, solaror de karun nelibar age, góre góre serak zaito de no. Zodi hono góror mazé sólor mazé ges no táke, sólor mazé fattór no táke, boiyare zodi ba fuainde zodi serakkán niba fele, dagor górottú zodi ondóre to za fore, hé górottú ondóre ani bicco, seragore kengori ana fore, atar goldi engori ana no fore ya, yián engori diya kiya fore, ar goldi diya fore. Oinno dhákottú aiyóre boiyare mari serak no diba fán. Engori ore none serak dórai anodde tuáñr górore for goríbolla. Hono bekufe zodi baáror beso óile, bútoror bono sole, boiyar ikká tuko no nole, ekbare ede dháke ani zodi ore raikké dói dile na goríbe, no dibe gona. Nibaibo na? Arkanor musolman ól két holat fori accíl de tolla goru sóol loiyóre endilla zaga zomin só sombot loi duniya loiyóre mocgul ói accíl de tolla. وتركتم الجهاد. Ducmon ól hon fote aiyór, ducmon óle ki gore? Ducmon óle añáralla ki toiyari lor yián húciyar no óiyo de tolla. Aziya Arkanor musolman ól, hususan Mondu de Busidongor, Rasidongor edún musolman ól, musolman ólottú dhai dhai katar katar óiyore rifuzi bana foijje. Allah formadde, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Zodi ore jihad no goros, en no hoiyo, en hoiya beci asé. Jihad kile goitto? Allar banda, tor babe adde dadaye, tor na, tor abda dada, tor dada beggune nomaz siki faijje. Tuiyo nomaz siki faijjos, dua gunut siki faijjos, gór bandi faijjos, zaga zomin zure faijjos, fuaindolla bou ani faijjos, ser fuain horot di faijjos. Edúkkun beggún gori failli. Kiyá? Ma bafottú in zimma asé de tolla nomaz foribálla foroz de tolla nomaz siki faijjos. Thaimor uore zakat diya fore de, zakat diya fore de yián zani faijjos. Duniyar kuna be kunattún hoj foroz óile nesabor malik óile hoj goitto za fore de yián zani faijjos. Allah zate pake Suratul Baraatot, Suratul Taubat mazé zendilla أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, nomazore kayem goro, nomaz foro, zakat ada goro, hendilla zate thaimor uore hoj foroz óile hoj goro, hendilla Allah zate pake zen, yar 1440 bosór age Allar poigomboror uore Kuran nazil óiye de formaiye, zendilla nomazor hotá yá hoiye, zakator hotá yá hoiye, ruzar hotá yá hoiye, hendilla ma bafor formaborodari goríballa yá hoiye, hendilla biyar obujot óile biya goríballa yá hoiye, halal adde haram foriso gorí fare fán, elom sika fore de yián yá hoiye, hendilla de asé Allah zate pake Kuranor ayat, ibá yó yá nazil goijje yá. Allah formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E Allar banda, Sóna sikí faijjós, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Sura Fatiha sikí faijjós, Sura Nas adde Sura Falak sikí faijjós. Gura háfeze Kuran boni faillí, daktor boni faillí, injiniyar boni faillí, mastor boni faillí, boro uggwá dase, dhoóñr uggwá dase, uggwá boni faillí. Keno? Allar zate pake eén hoiyé de yián keno manos? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ducmon ólor mukabalalla toiyar ó, tuáñra dase hát átiyar toiyar goró, tuáñra musolman ólor fisali ducmon ól, kafer adde mucrik ól, hono woktot no hono woktot maze tuáñrar fisali táiyore tuáñrar uore hamla goribo. Bútoror guda baindótte, guda bañdí baiccór maze uggwá faní loiyóre thek gorí bazaiyóre uggwá hañçi diya foré de na. Nuna no maribálla, dhol sóolibálla, de nuna sóolibálla, baáror uggwá hañçi diya foré de na. Allah formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ó musolman ól, zendilla gór bañdon zoruri accíl, zendilla fualla bou anon zoruri buijjós, zerfon hóorot dibálla zoruri buijjós, hendilla dase hendilla gari loibálla zoruri buijjós, zaga zomin zuraibálla zendilla zoruri buijjós, hendilla ducmonor mukabela goribálla tuáñttún dase hát átiyar su goron zoruri buza no foitto na. Oinno gullo faro ki gor? Ehón hode kessú nai, hoile ki goittá? Tóile tuñí Allar hukum no mano de tolla, Allah hoiyé de yián tuñí toiyar no goró de tolla, tuñí hoódde hotá yián akolor hotá no, beakkoli hotá. Ahéro Allar nobi formadde, وتركتم الجهاد, tuáñra jihad gorá suri di felaiyó. Zettót maze jihad suri di felaiyó, jihad suri di felaiyó. Allar nobi aró formar, إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا. Allar zate pake añárar uore hoto dóronor beizzoti nazel gorí diye, hoó sai. Hoto dóronor beizzoti. Eén Arkanor maze fordanocin maa boin ókkol accíl de no? Bafor muúntu adde bor báiyor muúntu, nizor cúddor boin adde zerfua, eto beci córminda, bafor muúntu, báiyaindor muúntu bát hañça dibálla aite córmaito de héndilla córminda, maa boin ókkol, Arkanor musolmanor maiyafuain ókkol, e nafdóijjar sóre sóre, nafdóijjar sóre sóre, uidda uidda beforda mara lac faa giyé de asé ki nai hoó sai? Há? Hoto beizzoti! Allar nobi formadde, إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا. Allar zate pake tuáñrar uore beizzoti musallot gorí dibo. Hé beizzoti yá, honíkiye dur gorí faitto no, honíkiye dur gorí faitto no. Hé de zetará jihad gorá suri diya, jihad gorá eri di felaiyé, zetaráttu rifuzi bana óiye, rifuzittú nizor decor maze honíkiye zai faitto no. Allar nobi formadde, لا ينزعه, ze ekkán rifuzir zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán decsára zindigi, beizzotir zindigi, zendilla hórat hár zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán asé yián, Allar poigambor formadde, لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Zetodin foijjonto hádis corif ibár háciyat, bainor sodoror maze dinore tabir goródde jihad loi, Allar poigambore formadde, حتى ترجعوا إلى دينكم، إلى جهادكم. Zetodin foijjonto jihadot no lamot, etodin foijjonto beizzoti yián matharottún félai dibar no. Añí hoiddé no, Rosule formadde, Allah yó formar, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Ze dec hárai felaiyós, gór hárai felaiyós, woton hárai felaiyós, fote gare nizor bazar asar egana gusti hárai felaiyós, zodi zindigi goijjós, zodi jihadot no neelos, Allah formadde, إلا تنفروا, zodi no neelos, يعذبكم عذابا أليما. Dordonák azab dibo. Bordac gorí no fare de endilla Allah zate pake azab dibo. Hotúnot dibo, hondilla dibo, hontú dibo, hono hotá sára. Allah formadde, يعذبكم عذابا أليما. Allah zate pake tuáñrare dordonák azab dibo, beci beizzotir azab, beci bordac gorí no fare de azab dibo. Ek, yar bade aró Allah formar, ويستبدل قوما غيركم. Allah zate pake, ó goru sóol loi foóla foóla accíla de, ket hála loi foóla accíla de manúic ól, duniyar muhabbotor maze foriyóre jihador lain ektiyar no goródde manúic ól, tuáñrare de asé decóttu nelai diyóre, tuáñrare de asé hé zaga yíanottún bodoliyóre, ويستبدل قوما غيركم. Allah formadde, tuáñrar dóilla héndilla añár hotá no manoiya, tuáñrar dóilla añí adde Allar Rosulor muhabbot no rakóiya, foroz ada no goróiya, sunnot mutabek no solóiya, koum zin asé hínore zaga yíanottú lari félai, zaga yíanottú bodoli, ويستبدل قوما غيركم. Ar uggwá koume zaga tani dibo. Ar uggwá koum, óiye na dode. Háire! Gungattola, Angattola, Boggattola boiyóre, endilla tik duijja horanor maze boiyar bade gorom fore de thaimot. Uggwá de asé murar, uggwá de asé endilla Arkanor bilottún adde murattún bari hái hái aiyédde boiyar gaat bazzil di bela fonna zai. Fonna. No fóote na. Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrare bodoli félai, tuáñrare lari félai, ar uggwá koum aiyé zaga tani diyum. فلا تضروه شيئا. Ze koumore laijje, jihador torof toiyar no gore, jihador toiyari no gore, jihad goríyore fosón no gore. Allah formadde, tuáñra de asé na, Allah zate pakore tuáñrare dec sára banaile, tuáñrare de asé mal sára banaile, tuáñrare beizzot banaile, tuáñrare azab dile, فلا تضروه شيئا. Allare tuáñra kiccú gorí no fariba. Hone hoódde? Allah Kuran ar hadis mutabek, engori kompiutar lagai di saile, kiyór kompiutar? Kuranor adde hadisor kompiutar lagai di engori Kuran hadisor uzu saile, aijja ekkón duniyar maze musolman ókkole kiyólla duk fadde hoi fare de? Yahud adde Nasara ókkolor barudor tole jet plane loi adde bulldozer loiyóre de asé sesi feledde, septa gorí feledde. Musolman ókkole wahid ciz ekkán jihad cúri diye de tolla. Yahud adde Nasaralla, kafer adde mucrik ókkololla, uzu goríballa, les behániyanore uzu goríballa, wahid ela zolle al jihad, al jihad. Kire? Yián sára hono ufá nai. Allah buzíballa toufik dan goró. Amin. Tóile ela hoiyum, hodún manúic ókkole en hoittáro, aiccá Arkanor musolman enat asé, Allar naformani goijjé, Kuran adde hadis mutabek no sole. Tóile Rosule, Rosul ar sahabaye keram ókkole Allah adde Allar Rosulor naformani goijjé de niki? Tarattún kiyólla jihad gora, tarattún kiyólla hijrot gora hoijjé? Óne? Sahabaye keram ókkole hobar goijjé hijrot? Hobar? Ibá ki maik diye de aró waz gorí fare? Mosjidor maik diye waz gorí fare? Etto zala firat ken bazilam aijja. Zalanit bazi de, zala firat bazi de. Ki hoó? Sahabaye keram ókkole hosúri goijjé? No gore. Allah Kuranor maze sahabaye keram ókkolor tarif gorédde. Cáhe matár maze de asé hékmot ók goi, netti sul haça no ók goi. Théngor mazé bút no tók, gar mazé nait tuilla, nait marhar gonji no tók, Rohingya leká no tók, futbol kélar futbolor sokot de asé marhá no tók. Allah formadde, Muhammadur Rasulullah. Muhammad asé Allar Rosul. Muhammad Allar Rosul. والذين معه أشداء على الكفار. Muhammador fúañti zetará iman ainné Muhammador uore, Allar uore, Kuranor uore, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E Muhammador fúañti zetará iman ainné, Rosulor hotá mainné, Allar hotá mainné, Rosulor etaat, Allar etaat goijjé, itarar taarif gorédde Allar zate pake, أشداء على الكفار. Sáhabaye keram, kafer adde mucrik ólor uore beci sokto. Kafer adde mucrik ólor dusti no goitto, dusti no goitto. Tarare monor hotá, dilor hotá, razor hotá, bedor hotá no hoito. Taralla rahám adde korom no goitto. Allar nobi formadde, Allah formadde, أشداء على الكفار، أشداء على الكفار. Sáhabaye keram kuffar ólolla beci sokto. Kintu iman ainné de íba ze decor óibo goi, zibá óibo goi, hala óile ók, ranga óile ók, gorib óile ók, tuáñgor óile ók, taralla buliyóre beci rahám dila, رحماء بينهم. Sáhabaye keramor afosor mazé beci ekzone arekzonore ador adde muhabbot gorénna. تراهم ركعا سجدا. E sáhabaye keram beci ruku goróiya, beci sójda goróiya, foros nomaz foille tará cúçoiya no, nofol nomaz foille tará cúçoiya no, tahajjud foille tará cúçoiya no, ruza foille tará cúçoiya no. Allah formadde, تراهم ركعا سجدا. Tarare dase dinot saliyo, raitot saliyo, Allar zate pakor bondegi gora, gulami gora, ruku adde sójdar halotot, yani nomazor halotot lot faiba. Tará ze hono ham gore, Allah formadde, يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Allar fozol tuade, Allar razamondi tuade, Allah sáhabaye keram ólore nam gorédde na. Ayat de onottu sáhabaye keram ólor nam tuli tuli hoóre. Há? Hozorote Siddik Akbaror nam fúinno, Hozorote Abu Bakkaror nam ki nam? Hozorot Abdur Rahman. Ki nam? Yián to kuniyo. Hone sáhabaye keram ólor nam fúnile rodiyallahu taala anhu hoóre de na. Yiánor maana ki hoóre na? Sáhabaye keram óle Rosulor fúañti fúañti amol gorí gorí Allare endilla razi gorí felaiyé, razi gorí felaiyé. Allah tarálloi razi óiye, ورضوا عنه, tará yó de Allar loi razi óiye. Allah yó tarálloi razi, ítara yó hár loi razi, Allar loi razi. Sura Bayyanar last ayat. Tóile sáhabaye keram óle honikiyar hosuri goijjé de na. Sáhabaye keram ólottún Allar poyamborore nobuwot adde resalot zahiri toror fore zettót 40 bosór óiye, Allar poyamborore nobuwot adde resalot kam gorónor fore Allah formadde, "Ó mor Rosul, tui duniyar maze ze kufuri adde cirik loiyóre duniyare andar gorí felaiyé, añí Allah ek zatore forai felaiyé, duniyar manúc ólore añí Allah ek zatore foriso do, añí ek zatore manibolla dawot do. قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون." 3 bosór luwai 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 luwai, zare gom lage, zar bútore hásolot adde ase, adob ahlak gom lage, Allar poyamborottú zare fosón lage, Allar foigambore 3 bosór foijjonto endilla luwai luwai kolimar dawot didi. Endilla 5 bosór zette 3 bosór furanor fúañti Allar zate pake Kuranor ayat nazil goredde, "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين." Alor elan boyan goró. Óite óite zettór mazé 5 bosór óiye, ho bosór? 5 nobowi óiye. Mokkar kuffar ól adde mucrik ól beggún Rosulor adde sahabaye keram ólor fisali fori giyé goi. Foila cúrut Siddique Akbor iman ainné, Hozrote Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha iman ainné, héndilla asé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu iman ainné, Hozrote Zaid ibne Hares iman ainné. Islamor daira zeto óito fari za, Mokkar kafer óle Baitullar mazé 360 but fúza. Ítara hoó mane de 360, Nasara óle mane de tinna, Yohudi óle mane de duwa. Ziyót zaiyór mazé gas zibare gom lage, fattór zibare gom lage, ibare húda mani boita. En óite óite 5 nobowi óiye, 5 bosór age óite Allar foigamboror ei hísabe fisali goijjé, ei hísabe fisali goijjé, sahabaye keram ólor ei hísabe fisali goijjé. Allah formadde, zulum gorór, zulum gorór, hono bordac gorí no farer, bordac gorí no farer. Allah Kuranot formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Asé zulum. Lastottu Allar foigambore sahabaye keram ólore order dedde, "Ó mor sahabaye keram ól, tuáñra beggún faille beggún zogói, no faro tóile zetarattún rasta asé, zetarattún asé suzuk, tuáñra Mokkattún nizor bafor dunniyat de, maar dunniyat de sári, ó mulko Habocot bazi hijrot goró." Hoçé? Ehón Afrika muluk, ehón dec asé de bóle Ethiopia hoi, Sudan loi bazai. Tóile Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake elham gorí diye, ba wohi loiyóre zanai diye, tuáñr sahabaye keram ólore bafor dunniyat de, maar dunniyat de sári hijrot goitté hoó. Allar foigambore Modinat de Mokkare saiyóre, bendak bendak saiyóre honnán behétor óibo de yián zai. Allar foigambore sahabaye keram ólore hoó de, "Ó mor sahabaye keram ól, imanor don, imanor doulot, imanor sombot, sobse boro sombot, sobse boro neemot, yián zodi basaito mone hoó, jan zodi basaito mone hoó, izzot zodi basaito mone hoó, mulko Habocot mazé hijrot goró. E decor mazé ziba raza asé, ibar nam Ashama, ete lokob asé de no asé, iba de asé lumi ukkura no gore de manúic, iba de asé héndilla mottora zulum no gore, luwa ukkure cókok no gore, manúic ólore insanor dam raké, héndilla badcá, tuáñra he decot hijrot goró." Yá de asé hoggwá manúic musolman óiye, Allah muarrikhin óle, sirot dan óle leké de, sairgwá bóle maiyafua sahabi, 11 ba 12 de asé morotfua sahabi. Héçe bútottún Hozrote Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulor cúddor zerba Hozrote Rukiya rodiyallahu taala anha, tará tóile maiyafua sairgwá, morotfua sahabi hozon? 12 zon ba 11 zon. Beggún mili hozon óibo? 16 zon. Hoçé giyé goi? Jiddar sorbai no loiyóre but loiyóre, e zomanar sodori goittó de, sodor fati ólar but loi Mokkar zominottún sur gorí sur gorí ofote ofote neliyóre imanor doulot basaibálla sahabaye keram óle nizor dunniyat, bafor dunniyat asé dec sári, nizor bafor dunniyat gór sári, héndilla nai héçe dec sáriyoré, ایمان کی ہے دولت، ایمان کی ہے دولت، اہم ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ E imanor doulot, imanor doulot, yián kolomot loiyóre, dec sára óile dec sáriyoré sahabaye keram óle emmottó mulke Habocot giyé goi hijrot. Tóile sáhabaye keram ólor sunnot, sáhabaye keram ól hijrot goijjé, añí edde hone hijrot goillám. Héçe táker tará. Táke, ela Mokkar kafer edde mucrik ókkole hóbor fai. Héçe duwá manúic fetháiye. Añárar decóttun hodún boddin ói giyé de manúic, beci hóraf manúic, egana edde begana, eganar dormiyanot begana gorí di, bafe futor dormiyanot maze fat gorí di, maa fuar dormiyanot maze fat gorí diyóre, itara ekkán noya dórmo loiyóre dase, ere dase ekkán ham cúru goijjé de. Endilla hodún hóraf manúic ól añárar decóttu tuáñrar decór maze aái giyé goi, manúic cúno de añárare Mokkat gosai do. Hone hoó de? Mokka kafer ókkole dec sári giyé de ere doya. Zendilla añí edde hone Mokkar, hendilla dase Arkanor zominottún, edu duk ganga foronor foreyó, edu duk ganga gorí sógor faní edde hon bacai aiyonor foreyó. Kafer edde mucrik ókkole añárare loi zaibolla buli hoiyóre, ekbar ne duibar, tinbar ere Arkanor endilla Bangladecor dase sarkar loi bolok gorí, añárare ótote zulumor maze felaibolla dase loi aiccíl de na. Aiccé ki no aiccé? Kintu añárar hono hotá nai. Añárare ki decótta hók dibo? Añárar insanor hók ki dibo? Añárar zaga añárare dibo né? Añárar mulanera añárare dibo né? Hono hotá sára añárare bóle nito aiyér de, añárar dase mohór no di, añárar hók no di, añárar gór no di. Ana? Ela sáhabaye keram ókkole roiyé, 16 zon hijrot gorí di fusi boni roiyé. Óite óite korib korib 2 mac óiye, Allar poigambor ere Mokkar maze asé, Mokkar maze asé, Allar poigamboror muntu akka doiya, muntu dase debal doiya, kafer edde mucrik ókkole zulum setum goitto aiyér de óite gele ruko óiya accíl Hozrot Abu Taleb, Abu Taleb. Honno? Soddar accíl. Aró uggwá dase Hozrot Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha accíl. Tóile ibar gucthí bari diye tolla, ibar gucthí bari diye tolla, hone giyóttu zulum goittó aito himmot no óito. Ek din na, Héramor maze Kuran Córif forer, Suratun Najmor ayat iba forer, "Fasjudu lahu wa'budu." Ayate sójida telawot gore. Kafer edde mucrik ókkol, Abu Jahil tará, Utba tará, Shaiba tará, ek dahót boi asé. Allar poigamboror Kuranor awaz fúni, Allar poigamboror keraat fúni, telawot fúni, ayate sójida zettót maze Rosul ar sáhabaye keram ókkole Héramor maze boiyóre telawot gorer de somot, ayate sójida de dóre félaiye, sójida diye goi. Kafer edde mucrik ókkolottún, hone giyóttun dase hotár himmot no accíl de, tará sójida no zai, boi tákon nan, endilla rus sagiye goi, rus sagiye goi. Kurane en tana tanne, en tana tanne, kafer edde mucrik ókkol ene kafer no. Kuran ar edde Rosulor ducmon, kafer edde mucrik ókkol foijjonto sójidat foijje. Hotá buzí faijjó né onora? Rosul ar sáhabaye keram ókkole ayate sójida telawot goredde deki, musolman ókkole sójida goredde deki, ore kafer edde mucrik ókkol sójidat no gori no fare. Ó Rohingya musolman ókkol, ó refuji manúic ókkol, héyal gorí só, Mokkar dase lal kafer ókkol, kaferor dase bujjalor horat kafer ókkol, hítara foijjonto sójidat giyé de deki ore baade, Kuranor ayat fúni baade, musolman ókkol, Rosul ar sáhabaye keram ókkol sójidat foijje de deki baade, kafer foijjonto sójidat no zai no fare. Aijja Rohingya musolman jinisot hái baade, héndilla dec sári baade, héndilla dase edún zulum setum hái baade, horat horat honor halotor maze foijjonto mosjidor dorwazar maze dase boi tái fare, mobail kelait fare, jua kelait fare, muazzinor azan dile, amir sáb ókkol, bura manúic ókkol, oinno manúic ókkol nomaz foitto aiyé de óile, Allar bondare nomaz foitto anai no fare. Ó ki no? Kafer foijjonto sójida no gori no fare. E hóbor yián mulko Habocor maze endilla mochúr óiye de. Hóde Mokkar maze manúic beggún musolman ói giyé, musolman ói giyé, ar bóle musolmanore zala bola no gore. En hoi ekkán golot hóbor mochúr óiye. Ebela sahabaye keram ól 16 zon zetará hijrot gorí rifuzi boni Ummul Kawm ot accíl, ítara hoódde óiye, alhamdulillah, añárar decór manúic musolman óiye, musolman óiye de, kalma foijjé de, ítaralla ar honó zulum zetum nai buli hoór, honó hótara nai buli hoór, zai goi en hoi, beggún ai zargoi, kessú kessú goille gai, ar kessú hotót asé, saádde no, golot hóbor. Ki hóbor? Ela só, onora to 2017 aila. Yar age 78, 91, 78, héndilla dase 2017, 24, óine? Iyó to ta boro hon óibo. Añára gelle bosór aiccí, onorattú yar 9 bosór fura. Hóbor to, ya yián ki uggwá hom macór de, en uggwá hóbor óiye, en uggwá hóbor óiye, zendilla Mokkar mazé manúic musolman óiye buli hoi. Mokkar mazé zulum zetum no gorér buli hoi, zar zar gór tare tare dibo hoi. Sahabaye keram ókkole golot ekkán hóbor fúniyóre zendilla rifuzi boni, ó mulke Habacor mazé azadir sáte, zanor de malor dase hefazot loi, Allar bondegi gorér, híndin dase duha háiyore, onno háiyore dase Mokkar zominot ai, ar ebbar dukkót fori gelgoi, yá yó fúbu endilla ekkán óiye de na, ken óiye? Ai bade, e agura fundol, kucca háiyol, funno diyore dase muhór mazé sumu fotat diyore fereta komol. Ítara bóle zar zar gór tare tare de dein, tarar bafor dinna gór niki? Hín añárar bafor dinna añárar ratat rat fazai fazai. Ókkolor sere fakko gorí gorí, hañdor mazé dase manúic ókkole saf buwai buwai, átor mazé dase saf buwai buwai, hala forottún dase tuni ari ari gór bandi dein. Tui fura di felaiyós de, añár bafor dinna de, maar dinna birat mazé añár gór fura di felaiyós de, tottú ki añár gór diya fore, tui ki añár gór diye dóiya, há? E Rohingya musolmanottú gán ditte nade, gin ditte nade, gairot nade, his nade, át fara felaiye de, fol ói giyé de, fol ói giyé de, fol ói giyé de. Ken hotá? Abba diye no? Zaire hodunor ziyol no de? Abbar hodunor ikká dubura diye. Tara hókumot niki? Ahol hoçé giyé ne? No, ebbere tara ó, tara dec faiyé deri. Tarattú mustokil uggwá dase kanun bani ore dase dec hísabe ówa foribo na. Noóile Bormattú ówa foribo, noóile tarattú ówa foribo, noóile añárattú ówa foribo. Añárattú hoódde yián de zuwanottú hoódde no foribo. Kiyá? E Ruáingar e hásolor loi, Ruáingar e ham loi, tók de dec luwa, hók luwa, nafot dóijjar hañsá tók de zano foribo. Honókkan hañsóin no óite, zodde dhoóñr biya gorí no na. Yá yó muhtaram ar buzurg dustó, sahabaye keram ól ridwanullahi taala alaihim ajmain ól, fañs noboir mazé, mulk Habocor mazé dase 16 zon sahabaye keram ól rifuzi boni tákedde somot, golot hóbor fúniyóre arekbar aicá de, arekbar abar zulum, abar abar zulum. Agottún aró abar. Óite óite dase aró 2 mac baraiye, 2-3 mac óiye, Allar poigambare saádde, ar zettór mazé kafer adde mucrik ólor obosta beci hóraf, tarar fus beci loiye, musolman ólor zanor dase tiressa boinne de, kúnor tiressa boinne de, tara halot zettór mazé deikké, Allar poigambare arekbar order gorer de, ó mor sahabaye keram ól, imanor sombod adde doulot baso, arekbar hijrot goró. Hoçé goró? Óto de de. Hemottor mazé yá 82 zon ba tin zon morot fuain sahabi. Hozon? 82 zon ba tin zon. Maiyafuain sahabi óilde 18 zon. Homer no bare? Mokkar kafer adde mucrik ókkole ei hísabe siber, ei hísabe siber, ei hísabe zulum gorer, ei hísabe zulum gorer, hono din ekta rait ekkán sahabaye keram ókkolottún lou bair no goredde nai, sogor faní no feladde nai, rait adde dine sahabaye keram ókkolor uore zulumor baris feladde, Zulumor aze mani silsila jari goijjé de thaimot Allah zate pake musolman ólor dairare barai de. Zeto ducmon beci, héto Allah musolman barai de. Allah formadde, يريدون ليطفئوا نور الله. Kafer adde mucrik ókkole erada goredde Allar nurore fórai félai, buzai félai fella. Allar nur mani Islam dormore dade duniyattú házai félai fella. Rosul ar sahabaye keram ókkolore, musolmanore duniyattú dóngco gori gori furai félai fella. يريدون ليطفئوا نور الله. Allar nurore buzai félai fella erada gore. Tará erada gore, tará goredde yián tará Allah zodi no saá gori faribo né? No faribo né? Allah formadde, والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allah zate pake tará házai félai fella saileyó, din Islamore buzai félai fella, házai félai fella saileyó, والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allah zate pake kafer ókkolottú gom no lagileyó, kafer ókkolottú dase gín lagileyó, kafer ókkolottú dase ocanti lagileyó, Allah zate pake din Islam yiánor kameliyot foóñsaibo, kameliyot foóñsaibo. Allah zate pake din Islam yiánor kamel adde mukammel goribo. Ken hoó? Goijjó ki no gore? Tui muhtaram ar buzurg dustó, dusra motto sahabaye keram ókkole hijrot goijjé de yad asé? 82 zon, 82 zon ba tin zon sahabaye keram ókkol, morot fuain sahabi, maiyafuain óilde 18 zon, tará hoto mulk Habasar maze zaiyóre dase zindegi gorer. Yá hát no buli. Tará héçe zindegi gorer, gorer. Eçe hodún sahabaye keram ókkol asé, ze tará kafer ókkol rasta rasta bói asé de tolla, fara asé de tolla, yá toba hossa nai de tolla, suwari nai de tolla, zai no fare, kafer ókkolore hétattún girattún eri no fare, en hodún dase komzur mustazafin ókkol Mokkar maze táki giyói. Hoçé táki giyói? Mokka. E hotá no bolla. يريدون ليطفئوا نور الله. E Mokkar kafer adde mucrik ókkole Allar nurore duniyattú buzai félai fella, Islam buzai félai fella cesta goredde óileyó buzai faribo né? Samma manúre bel di no farer buli. Hone? Hone di no fare de? Samma manúr hoto no nele? Há? Moiror bade bel gorile andár óile no na? Ite bole belor ducmon. Belor loi hásod gore de, ducmoni gore de, tar sogor maze pabar nai de. Ana, فلوم الخفاش لا يضر الشمس. Samma manúre bel di no farer buli, bel no uçí táibo na? Aiccá, uçíle yó belor pabaror maze, belor maze, pabaror maze forok honi aibo na? No aibo de na? No aibo. Samma manúre bel di no farer buli, samma manúr no dekát faribi de, tui dinor maze no neeli faribi de, ratiya neeliyóre tui hádde zoma gor goi, ar tui no de tamam mohluk ókkolor faidalla, ziyán dase nizor madaror uore dase bel tuli fella nal gori di, ódode bel fottí din uçí aiyér de na. Aiyér ki no aiyér? E Mokkar kafer ókkole, Mokkar mucrik ókkole, Rosul ar sahabaye keram ókkolore Islamore de no farile yó, Allah formadde, والله متم نوره ولو كره المشركون. Allah ki goribo? Fúnso? Accá, fol guri bole ki di no fare? 14 dinor sanar fol di no fare. Sere sere duri debe na, da goi ek goi. Ki di no fare? 14 din na? Kitabor maze lekédde, غضب القلب لا يظلم البدر. 14 din na sanar fol zodi fol fure di no farer buli, 14 din na sanar fol, 14 din na sane gase ful pawar duniyat dhaille buli ore, 14 din na sanore fol furottú gom no lar buli, 14 din na sanar forot maze honokkán homi aiccé né, san hono dase ite di no farer buli dhorai ore adde cormai, abbar zen aiccé hen goille goi de asé na zai. Goille na? Tóile fol fure 14 din na san di no farer buli. San to hono din goli no zar, Sanor hóoror mazé nuksan no aiyér, hone no aiyér. Allar nobi adde Rosulor sáhabaye keram ólor Islamore kafer adde mucrik ókkole dei no farer buli Allar zate pake Islamore duniyattún házaibálla mouka no dibo. والله متم نوره ولو كره الكافرون. Oke no? Cóitan musolman né kafer? No matiba? Thaim fúrai giyé, añí kuththá lagbe, ikká no zaiyum. Musolman? Kafer no hoiba na? Kafer no? Accá. Kafer banila. Ói, kafer diyan añára musolmanor akida, Allar forman, Rosulor forman. Añára dustó né ducmon? Dustó né ducmon? Bafdadar dinna ducmon ebbe guró gujjattún odi ducmon. Añí hoiddé no, Allah formadde, إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Cóitan zati, cóitan Iblis, ítar zati, ítar muttabiin, beggún insán zati zedune kalima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله, musolman ólor ducmon. Hone hoódde? Allah arek ayator maze formadde, إن الشيطان لكم عدو, cóitan tuáñrar ducmon, فاتخذوه عدوا, cóitanore ducmon buli buz. Cóitanore ki buli buz? Tóile cóitan kafer, cóitan kafer de tolla, Allar ducmon de tolla, Rosulor ducmon de tolla, Allah mainne de, Rosul mainne de, ítarar oddo ducmon, ítarar oddo ducmon. Ene añárar baba Adom adde ma Háware jonnotottú duña di nelaiyé de hone hoó zai? Hone? Hone? Ela ekkán hotá hoó zai, ó Rohingya musolman. Tuáñttú goru sur goijjé, tuáñr ducmon no. Tuáñr mobail sur goijjé, tuáñr ducmon no. Tuáñr foket maijjé, tuáñr ducmon no. Ó ducmon, ó ducmon, zibá iyót asé baf dadar dinna bíra háriyo, híbattún aró bor ducmon, furan ducmon hon loiba hoó zai. Añára de onor, añárar baf Adom ma Háwar bíra, añára tarar pustor bútore accílam de, añára de onora, añára beggúnor dase asól bíra accíl de jonnot. Baf Adom adde ma Háware, añára de onore jonnotottú nelai de hone hoó zai? Cóitan, añárar baf dadar dinna bíra hári loiyé de íte, hétolla Allar naformani goijjé, Allar ducmon, Rosulor ducmon, añára de onor ducmon, añára de onottún Arkanor zominottú zetará bíra hári loiyóre aziya tará kettali gorer, ítara añárar dustó óibo né naki ducmon óibo hoó zai? Keén óibo? Allah formadde, لا يتخذ الكافرين أولياء. Í hotá honíyo bec kom. Ar koum íne, endilla koum íba, hotá hoité fúra no baze de. Dhan, dhan, dhan hoibo de hotá. Hon hotá hoçé hoó, hon hotá hoçé hoó, fatta sára, fatta sára. Allah buzíballa toufik dan goró. Arkanor musolman, beci dukkíta musolman, beci dukkíta musolman. Añárar ma bafe añárare Arkanor maze al gorí, sal gorí, hannaccá gorí, felu keti gorí, moris keti gorí, beci duk gorí faille de no. Ane zaga zuraila de ekkani dubi duhani, moris beci, dán beci zuraila de. Aziya de asé dheñor ore takot de, haindar takot de. Añárar decót zaibálla añárattú cesta gorá no foribo né? Allah beggúnore buzíballa toufik dan goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Fordanocin ma boináin, onorá zodi ceton asó, beggúne ekkena hát tuli, Allah taala har amin loiyóre, har sogór fanire saiyóre, añárar duare kobul goré. Óittare zonore zoriya banai, Allah taala beggúnor duare kobul gorí añárar bíra par goríbo. Hé etebare beggúne Allar hañsé beci corminda ói Allar uore beci ekin goríyore, har mout hotú no táke, moutor elan. Ó Allah, ehón e beci to goni zade murda iyan diya. Añí adde onor, añí adde onor lac háittar uore óite beci deri asé. Enke no buzí diya. Ekkena Allattú toba gorí. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله، يا رحمن، يا رحمن، يا رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, añára tor naformani beci goijjí, Allah. Allah, tor naformani beyadobi goitte goitte nizor zator uore beci zulum gori félaiyi, Allah. Allah, tui añárare zodi maf no goros, Allah, tui zodi añárare rahám no goros, Allah, añára beci nuksan utáiyar uzottú óiyum, Allah. Ó Allah, tui añárar fura zindigir gunáttun añára touba gorí de. Allah, añárar fura zindigir maze zedún kobira guná, sogira guná, dinor guná, raitor guná, Allah, noya furan zedún guná goijjí, beggúnor uore ekrar gorí. Allah, beggúnor uore corminda óiyore, muntu no gorí buli bakka erada gorí. Allah, tottú maf sai de, añárar gunáre maf gorí de, Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Allah, raitor 11tar korib korib ói zargói, Allah. Allah, añárar beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárattú tor dorbar bade hono dorbar nai, Allah. Allah, añára mozlum de tui hoi faros, Allah. Allah, mozlum ókkolor duare tui, Allah, bela hijab kobul goros de na. Allah, añára hodún mozlum musolman ókkol tor pak zagat nasib ói. Allah, tor bas bonda bondi ókkol, Allah, doriyar mas ókkol, Allah, burar januar ókkol, etún añárar maze zat zat zagar maze de de aram goribo, Allah. Allah, añára tore, Allah, tor bondegi gorí de tolla, tore ekbar de tolla, tor uore aca ummed gorí. Allah, beggúne raitor 11tar korib korib somot maze tor dorbarot át tulli de. Allah, tui añárar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, mojlisor maze hár tobkar manúic ókkol asé, Allah. Ulamaye keram ókkol, murubbi hozorot ókkol, juwan ókkol, gura gura masum bacca ókkol, guná de suwab no buzé de fuain ókkol. Allah, beggúnor torfottún mui uggwá gunágar banda ukil bani, sagir bani, tor dorbaror maze hát tullám de, Allah. Allah, tui sormot di. Allah, tore beci dara de ulama ókkolor bútottún así. Allah, sul dari faki giyé de, tore héyal gorer de, tor zikir gorer de banda ókkol así. Allah, tui Allah añárar uzu sai. Allah, tui añárar fura zindigir gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añárar ma bafor gunáre maf gorí de. Allah, añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Hodúne ma baf dunizon hárai félaiye, hodúne ma hárai félaiye, hodúne baf hárai félaiye. Allah, ma baf gile Allah taitam no. Allah, añárar ma baf zodi koboror maze hono ki ocantit táke dóile, hono ki zodi azabot asé dóile, Allah, azabore Allah dur gorí di, ocantire dur gorí di, koborore Allah jannator bagan banai de, Allah. Allah, tui cíyai diyó de, Allah, tui cíyai diyó de ma bafolla dua goríbolla. Allah, añára hoóidde, رب ارحمهما. Ó Allah, tui añárar ma bafore rahám gor. كما ربياني صغيرا. Zendilla añárar ma bafe no hái, no loi, no hái, no findiyóre, Añárar ma bafe añárare rahám goijjé, karam goijjé. Allah, añárar ma baf duniyaittú giyé de, ítarare tui rahmot de karam formaiyóre Jannatul Ferdusor mazé zaga bokcíc gorí de Allah. Zetarár ma baf hayate asé, tarár hayatore beci lamba gorí de, tarár beci beci hédmot goríbolla toufik ata formai de Allah. Ó Allah, añárar ma baf, añárar dada dadi, nana nani, ustad ola, nai ki babi nai, duniyaittú zedún beggún giyé goi, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Tamam musolman ólor gunare maf gorí de Allah. Ó Allah, duniyar mazé ze hono zagat musolman ól asé, tui zano de hotá. Allah, musolman ól kafer ólor, mucrik ólor zulum setumot mazé asé. Allah, tui añárar loi naraz óiyo de Allah, tui añárar loi bezar óiyo de Allah. Ó Moula Korim, Allah, musolman óle zodi tor naformani goille, Allah, ze but no buzé, murti no buzé, Allah, oin no buzé, bel no buzé, Allah, duk faile biyaram óile, Allah, hoó de no né, Allah. Allah, tui musolman ólore, ze hono zagar musolmanore amonot de amon kaim gorí de Allah. Ó Allah, Filistin óite, Urdun óite, Erak óite, Misir óite, India óite, Allah, añára Bangladecor mazé Rohingya musolman óite, zedún asé beggúnor uore amonot de amon bokcíc gorí de Allah. Ya Arhamar Rahimin. Allah, dhoóñr rifuzi ólor bútore duniyar mazé areggwá Rohingya koumor rifuzir thal. Allah, añárattú ar kempot táite mon no hoór. Allah, Allah, tui añárare Allah rifuzi zindigi goríbolla banai de niki Allah. Allah, rifuzir mazé hodún mazé Allah mosjid bañdí tui no dóron niki? Allah, mosjid asé no de dóron tar bondó óile. Allah, hefzohana asé no de dóron tar bondó óile. Allah, engori fote gole masjide Allah, añára musolman óile. Allah, din fire no de dóron Allah. Allah, Rohingya musolman hoto dukki tákon tui zanos. Allah, dec sári diye de, mal sári diye, gor sári diye, iman sári no de dóron. Allah, tui añárattú hore giyós goi niki Allah? Allah, guná goille añára dhoóñr guná goijjí diri. Guná goille añára balek guná goijjí diri Allah. Har kadar gura gura mal nabalek morot fuain maiyafuain accíl, ítara ki goijjé Allah? Allah, madrasa, hefzohana, morkaze Allah, maktabe ki goijjé Allah? Allah, Baitullah, tor Baitullah ekkán niki Allah? Abar abar safai to edde dangor. Ababil forindar lockor diyóre, tor lockor diyóre fana goijjós. Allah, Arkanor edún musolmanor mosjid ókkol, tor gór ókkol. Edún Kuran kitab accíl, ín hoçé tui no dóron né Allah. Ó Moula Korim Allah. Arkanor dukkito musolmanor fuainde Allah gottú Kuran bol loi. Mottor zade de to ador no laito niki Allah? Allah, Arkanore ar Allah bar azab gorí de Allah. Allah, but fuzar de, murti fuzar de, inore dur gorí de Allah. Allah, itarare halak gorí de Allah. Ó Moula, añárattú ziyán gorá fitté yián no gorí de, tui bezar óiyo de Allah. Allah, tui añárare mal gorí de Allah. Añára Rohingya musolmanore ettefak ettehad foida gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar musolmanor juan ólor bútore imanor gairot, koumor gairot, dinor gairot foida gorí de Allah. Musolmanor mujahed ólore babar ammar fuaindor dóilla ador adde muhabbot goróinna, ettefak adde ettehador sáñte tákiyóre Arkanor jihad goríbolla toufik ata formai de Allah. Allah, musolmanor Arkanor mujahed fuain ól, Allah, zedukkún Arkanot goille, Allah, beggúnore tui hefazot forma Allah. Allah, zendilla sahabaye keram ól ekzon dekíle 10 zon deikte fán lagito. Allah, Rohingya musolmanor mujahed ólore kafer ólor muúntu 10 zonottún aró barai gorai de Allah. Allah, kafer mucrik ólor mairore fel gorí de Allah. Tarár lekare fel gorí de Allah. Tarár akol demagore fel gorí de Allah. Tarár siyasot de demagore fel gorí de Allah. Allah, Rohingya musolman ókkolor mujahed ólor mairore zaga borabor thikai felai de Allah. Allah, Rohingya musolman ólore beggúnore ek awazor sáñte Arkanor hók loiya banai de Allah. Ó Allah, zedún gurú asé, Allah, beggúnoré Allah, imanor kuwot, sujaat, sadakot, Allah dan goríyoré, Arkanor nizor Ruáingar buraburi ólor nizor maa bafor koboror hók loibálla, beggúnoré Allah himmot ar de iman toiyar gorí de Allah. Ar zedún manúic óle unda asé, Allah itararé hedayot de Allah. Ó Allah, aziyar mojlis san Allah, ó Allah, añár aziz Afsaror maa baf, Allah asé né nai hoi no farom, baforé dekí mor mon lage. Allah aziyar mojlis san kayem goríbar zedún tiya foicá hosta goijjé Allah, e tiya foicá in beggúnoré sodka jariya banai, Hozorot Siddik Akbor, Hozorot Umor, Usman, Ali, Allah tarár sodkar mazé kobul gorí loi, tarár maa baf, dada dadi, nana nani, egana beci, hóor hóri, beggúnor koboror mazé suwab foóñsai de Allah. Ó Allah, Afsaror maa baf zodi hayat asé de óile, Allah, maa bafor hayatoré lamba gorí de Allah. Hono biyaram siyaram asé de óile cefa gorí de Allah. Zedún bafer ador asé, in beggúnoré abad adde balattún musibotottún hefazot gorí de Allah. Beggúnoré ettefak ettehador sáte zibon zabon goríballa toufik ata formai de Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, hono bafer ador egana beci zodi bidecot asé de óile, tarare har ek kismor asmani bala, zomini bala, fesayi balattún basai, nizor egana gucthír loi beci beci hóbor giri goríballa, hás gorí tore no foraiballa, dormo no foraiballa, Islam no foraiballa toufik ata formai de Allah. Allah, añára beggúnoré moutor age age iman adde amol banai zaiballa toufik ata formai diyo Allah. Añárare koboror azabottún nezat di, Allah, jonnotot zaban zedún sekor zaga ókkol asé, beggúnottún nezat di, añára beggúnoré jahannamottún basai, Jannatul Ferdusor mazé zaga bokcíc goijjó Allah. Ó Allah, aziyar mojlisor mazé zedún foroya báin ókkol aiccé, Allah, itarare tui dinor aleme hokkani robbani baniballa kobul gorí lo Allah. Hosusan aziyar mojlisor Allah Afsarore, Allah, tui uggwá dinor lidar ar tuni banai kobul gorí lo Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, aziyar mojlisor mazé, aziyar mosjidor bútore añára zedúne endilla baáre zedún maiyafuain hát tuille, Allah, añára beggúnor jayez makased ólore fura gorí de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.